Pemirsa, PAM Bandarmasih akan mempermudah pelanggan dalam mengakses pelayanan dengan kembali membuka kantor Bantu Pelayanan Tower nang berada di Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah. Rencananya kantor pelayanan tower akan dibuka mulai 2 Januari 2025 agar mempermudah warga nang ada di kawasan Banjarmasin Barat wan sekitarnya. PAM Bandarmasih akan mempermudah pelanggan dalam mengakses pelayanan dengan kembali membuka kantor Bantu Pelayanan Tower nang berada di Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah. Direktur Umum wan Pemasaran PAM Bandarmasih Sahrani memadahkan, rencananya kantor pelayanan tower akan dibuka mulai 2 Januari 2025. Tujuannya mempermudah warga nang ada di kawasan Banjarmasin Barat wan sekitarnya dalam mengakses layanan PAM Bandarmasih. Menurut Sahrani, dibukanya kantor pelayanan tower dikarenakan hasil dari survei kepuasan pelanggan lebih banyak nang ketuju datang ke kantor lantaran wayah melakukan aduan bisa mendapatkan tanggapan secara langsung. Sahrani menyatakan, PAM Bandarmasih sudah memiliki dua kantor pelayanan, yaitu kantor pusat di Jalan Ahmad Yani wan kantor bantu di Mall Pelayanan Publik Banjarmasin, ditambah kantor bantu tower. Bagi pelanggan nang kada handak ke kantor dapat melakukan pengaduan melalui call center ataupun media sosial PAM Bandarmasih. Ya, untuk juga memudahkan pelanggan-pelanggan yang ada di daerah pelayanan Banjar Barat, itu kami insya Allah akan membuka aduan pelanggan yang lokasinya nanti di Tower Sutoyo S. Insya Allah mungkin kita launching nanti tanggal 2, mulai tanggal 2 Januari 2025. Pak, kalau sejauh ini sudah ada berapa, Pak, kantor bantu untuk Bandarmasih? Kalau yang menerima aduan itu yang secara fisik datang ada tiga, ada dua, baru ada dua ya. Mereka, pelanggan bisa langsung datang ke kantor pusat, kemudian di mall pelayanan publik. Nah, rencana tadi nanti tiga nih dengan aduan pelanggan yang ada di Tower Sutoyo tadi. Tapi sebenarnya walaupun mereka tidak datang langsung, itu pelanggan sebenarnya bisa juga melalui apa, call center, terus ke telepon call center, kemudian dengan humas kita, Facebook, Instagram, itu sebenarnya pelanggan juga bisa. Tapi mungkin tadi karena kenyamanan pelanggan langsung datang dan ditanggapi langsung secara fisik, mungkin mereka lebih nyaman seperti itu. Manajer Pelayanan wan Pemasaran PAM Bandarmasih, Murdadi, memaparkan, di kantor bantu pelayanan tower, pelayanannya hampir sama dengan nang ada di kantor pusat, karena pelanggan bisa melakukan pengaduan, pembayaran, pemasangan baru, wan layanan lainnya. Operasional kantor bantu pelayanan tower kada jauh berbeda dengan kantor pusat PAM Bandarmasih, bukanya matan Senin sampai Kamis, buka matan pukul 7.30 sampai 14.30 WITA. Kalau hari Jumat, matan pukul 7.30 sampai 10.00 WITA. Hari Sabtu wan hari libur tanggal habang kada buka. Baik, kami dari tim pelayanan akan memberikan kemudahan-kemudahan buat pelanggan kita ya. Apa saja yang bisa kita berikan di kantor bantu pelayanan Tower Sutoyo S? Salah satunya yaitu sambungan baru ya. Sambungan baru kami akan membuka layanan terkait juga aduan, aduan apa saja terkait dengan air, air macet, air keruh, meter air ya yang bermasalah itu akan kami terima. Bahkan kami terima ini secara offline ya. Makanya kami akan membuka counter ini untuk mempermudah pelayanan kami di wilayah Banjarmasin Barat maupun Utara yang merasa lebih dekat dengan kantor pelayanan kita, silakan merapat ke kantor bantu pelayanan Tower Sutoyo S. Murdadi berharap dibukanya kantor pelayanan tower dapat meningkatkan pelayanan PAM Bandarmasih kepada pelanggan, khususnya nang berada di kawasan Banjarmasin Barat wan Banjarmasin Utara.